Assalamualaikum, selamat pagi, kembali lagi di channel Newa Bibi. Pada kesempatan siang ini saya akan melakukan upgrade knalpot dari knalpot standar ke knalpot racing. Yuk kita lihat prosesnya seperti apa. Pertama-tama kita lepaskan dulu baut yang di bawah itu. Ya, sambil ngelepas baut kita lepas dulu sensornya, sensor knalpot namanya. Pelepasan baut cukup rumit ya, karena dia di bawah. Ya, langkah berikutnya kita ngelepas baut yang di atas. Ya. Oke. Sangat susah melepas bautnya karena ini masih ori dan bawaan dari Honda. Kita harus pakai kunci pas. Oh, menggunakan kunci sok. Kunci berapa deh? Kunci 14. Oke, bila teman-teman mau masang knalpot, mau upgrade knalpot, bisa datang ke Bengkel Las Karunia, Pangkalan Bun, Kota Waringin Barat. Ini tempatnya di Jalan Matnur. Lokasi bengkel di pinggir jalan. Ya, setelah dilepas, kita taruh dulu knalpot standarnya. Nah, kita akan mengukur knalpot racingnya. Ini dari merek Daytona. Oke, maaf ya teman-teman, suara agak berisik karena lokasi di pinggir jalan. Nah, kita akan melihat dulu knalpotnya dipasang.
apakah pas sesuai. Nah itu nanti rencana mau di las biar paten, biar suaranya lebih adem, biar gak ada kebocoran di sambungan pipanya. Ya, kurang lebih kayak gitu ya gambarannya. Daytona Splash Typer. Ya, nanti rencana di las paten aja. Kita tes aja, Pak. Nggak usah. Langsung aja ya. Oke. Kita percayakan kepada ahlinya. Sip. Ya, kita akan las, kita sambung. Oke, setelah dilas sedikit kita lepas dulu, nanti kita les paten.
ngebul. Oke, setelah ini kita akan pasang dan kita akan tunggu bunyinya seperti apa. Ya. Ya, setelah terpasang kita kencangkan bautnya. Setelah terpasang kita pasang sensor knalpot. Ya, kita lihat pasang sensor knalpot. Setelah terpasang kita akan membuka kunci-kunci sama pernya nanti dipasang sekalian deh.
setelah terkencang kita akan pasang bautnya. Pakai ring. Baut berapa itu? 12 baut. Baut 12. Oke, setelah kita kencangkan terlebih dahulu, buat suaranya nanti kita akan lihat seperti apa. Apakah suaranya seperti motor GP atau seperti motor racing pada umumnya? Oh, dia 12 nganu ya, L ya. Ya. Nah, pernya jangan lupa kita pasang buat variasi. Per yang di bawah sudah terpasang, kita akan pasang lagi yang per yang di atasnya. Iya. Oke, sudah terpasang. Setelah itu kita pinggirkan dulu baut aslinya. Udah mau dites? Ya, kita bunyikan terlebih dahulu. Oke, sampean tes deh. Suaranya kurang lebih seperti ini. Suaranya gahar ya. Coba deh sekali lagi deh. Ya, kurang lebih kayak gitu suaranya teman-teman. Terus kalau buat ini buat apa deh? Saringannya atau apa? Peredam suara. Oh, coba kalau dipasang kayak apa suaranya? Peredam suara ya teman-teman ya. Nah, seandainya kita pasang itu bunyinya seperti apa ya? Kita lihat dulu bedanya dipasang peredam sama tidak dipasang. Nah, oh dia langsung mati ya. Oke, kita matiin dulu. Oh, dia ada bautnya ya. Coba Mbak, kita lihat beda suaranya tuh dikasih peredam sama enggak itu seperti apa. Apakah segahar seperti tadi atau gimana? Ya, kita coba lagi. Ada sikik-sikik suaranya ya. Menurut Samen bagusan mana? Dilepas atau dipasang? Nah, dilepas kayaknya ya. Lepas ya. Oke, kurang lebih kayak gitu ya teman-teman ya. Kalau mau konsultasi, mau variasi, mau modifikasi bisa datang ke Bengkel Las Karunia Pangkalan Bun. Nih, langsung dengan Pak D-nya, onware-nya yang punya pemilik bengkelnya. Oke, terima kasih. Semoga video ini bermanfaat buat teman-teman yang menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.